Tervist, kallis koolipere! Olen ühinege minuga, et saata 12-ndikud viimasele koolitiirule. Armsad abituriendid! 12. klassi lõpetamine viib lõpuni teie elus ühe väga olulise etapi. Kuid nagu Elle ütleb, see pole veel kõik. Ma usun, et siin teie päris elu alles algab. Mina kui 10. pean seda kõne siin, kuna 23. lennule on 21. lend just eriti südamelähedane, kuna teie olite need, kes meid kooli vastu võtsid ja gümnaasiumi kõlbulikuks tegite. Hea lõpetaja, on 16. aprill, on sinu lõpukell. Just lõppes tund, mille andis sinu lemmikõpetaja. Küllap temal oli samasugune ärevus nagu sinulgi täna. On olnud eriline aasta, täis väljakutseid, uusi õppimisi, avastusi, kogemust. Kogemust, mille sarnast arvatavasti ei ole enne saadud. Ja kes teab, kas sellise õppimisviisiga järgmisel aastal me koolis oleme. Mul on hea meel, et tegelikult oleme me kõik, eriti sina, väga hästi hakkama saanud. Tagasi vaadates sellele aastale pean mõtlema, et vähemalt mõned väga toredad kohtumised on meil ju ometigi ka koolis aset leidnud. Mäletad sa rebaste ristimist või õpetajate päeva? Kindlasti on sul veel mõni tore kohtumine ja meenutus. Mida ma täna sulle öelda tahan? Tahan öelda, et see arukus, see argumenteerimisoskus, see ettevõtlikkus, see julgus unistada ja oma mõtetel lenda lasta on sinus väga tugevalt olemas. Võta see endaga kaasa. Täna siin meie armsas kollases koolimajas seistes ütlen ma, et me jääme siin igatsema 21. lend. Tule, sa oled alati oodatud. Nii koolimajja vaatama, kuidas meil läheb. Ja miks mitte ka siia meie hulka oma teadmisi noorematele tasandama. Soovin sulle õnne, tarkust ja südameheadust.
Kätte on jõudnud aeg, mil minust saab Rocca al Mare kooli abiturient. Kätte on jõudnud aeg, kui minust saab Rocca al Mare kooli abiturient. Mina, 22. lennu õpilane, olen nüüdsest oma kooli au ja uhkus. Mina, 22. lennu õpilane, olen nüüdsest kooli au ja uhkus. Tõotan olla eeskujuks endast noortematele. Tõotan olla eeskujuks endast noortematele. Pidades meeles kooli väärtusi ning neid teistele meelde tuletades. Pidades meeles kooli väärtusi ning neid teistele meelde tuletades. Ma luban kanda koolis musta, valget ja kollast koolivormi ning jälgin, et ka teised koolikaaslased seda teeksid. Annan endast parima, et luua enda ümber positiivne meeleolu, hoida puhtust ja austada koolimaja. Olen oma rebaste vastu sama helge, kui meie jumalad meie vastu olid. Hommikuti koolimajja sisenedes ütlen turvameestele tere ja koolist lahkudes ütlen head aega. Tundides uurin pidevalt õpetajate elu kohta, et võimalikult palju aega viivitada. Vannun, et ei lülita kunagi muusikat järsult kinni, vaid keeran sujuvalt vaiksemaks. Teen Toivo uhkeks, teades ka aastakümnete pärast, kuidas kirjutada õigesti Nietzsche. Oskan kergekäeliselt vahet teha lubjakivil ja liivakivil. Pean lugu oma söögivahetunni aegadest ja ei lähe enne sööma. Kui sööklas on kalapäev, ei lähe ma mäkki sööma, vaid naudin meie imeliste kokatädide tehtud koolilõunat. Loen iga kohustusliku kirjanduse raamatu otsast lõpuni, kuna kokkuvõtted on nõrkadele. Pean Hermann Hesse Stepihundi oma piibliks, sest seda kasutades saan kirjandis maksimaalsed punktid. Luban austada oma armsaid õpetajaid. Luban austada oma armsaid õpetajaid. Koolikaaslasi ja juhtkonda ning neid igavesti oma südames hoida. Koolikaaslasi ning juhtkonda ning neid igavesti oma südames hoida. Julgen unistada suurelt ja neid unistusi tulevikus ka täide viia. Julgen unistada suurelt ning ka tulevikus neid unistusi täide viia. Nüüd aga võtan abituriendi kohustused enda kanda. Nüüd aga võtan abituriendi kohustused enda kanda. Ja luban sinul, armas 21. lend. Ning luban sinul, armas 21. lend. Avada oma tiivad ning lennata maailma valutama.
avada oma tiivad ning lennata maailma valutama. Kallis sõber, armas 12 A. Kätte on jõudnud lindamise aeg, hetk tiibu sirutada ja lahkuda. See ongi abituuriumi õnn ja rõõm ja valu ehk ka. Kui me esmakordselt kohtusime, märkasin silmis kahtluse helki. Uskuda või mitte uskuda. Olite kui Hamlet oma kahtluse kütkeis. Ja siis tuli ära. Luuvuse vaim sai teis võitu ning piiritult hingestest tants viis teid juba 10 mõistmisrajale. Bravo! Vähestele on antud mõista Goethe naeru ja olla 2 takti stepihundi kulgemisest ees. Kirjandus pole mitte pelgalt motiivid, ideed, vaid kunst märgata, mõista. Näha halli vanameest, kraali hoidjat, tajuda Nietzschet, tragöödia sünnis või rõõmsas teaduses. Teile on see võime antud, olete kui viimased mohikaanlased, kes veel oma säraval ja intelligentsel moel lahkute tunni lõpul klassist ja ütlete mahedal häälel, aitäh, õpetaja. Kas sellist asja saabki kunagi unustada? Soovin teile julget tiivasirutust ja õnnestavat lendu, mis tahes valitud teel. Teid armastav õpetaja, Toivo. Head lõpetajad! Oma aja suur teatrimees Voldemar Banzo on kunagi kirja pannud mõtte, et õpetajast ei olene midagi, kui ei olene õpilasest. Aga vaat, kui hakkab olenema õpilasest, siis sõltub juba mõndagi ka õpetajast. Teie lennus on algusest peale tooni andnud need, kellest oleneb. Eriti tore on olnud näha, kuidas nii mõnestki, kes 10. klassi alguses vist veel ise ka aru ei saanud, kes ta on või kuhu ta on sattunud, on hakanud olenema. Ajapikku aina rohkem ja rohkem. Aitäh teile! Teieta oleks õpetaja amet mõttetuim maailmas. Ja vastupidi, ainult tänu teile on selles töös hetki ja olukordi, millest ilusamat või paremat ei oskaks tahtagi. Selle Banzo väärt mõtte tahaksingi teile edasi teile kaasa anda. Ole sa kes iganes, kas legionär või lillelaps või keegi seal vahepeal, saa kelleks tahes, aga olgu sul õnne ja olgu sul tarkust olla see, kellest oleneb. Julget minekut teile ja rõõmsate kohtumisteni. Kõike head! Tere! Minu kallis 12B. Te olete toredad ja armsad. Olen kogu 12 aastat teiega koos olnud. See on suur osa ka minu elust ja oli tõesti suurepärane aeg. Aitäh teile, et kannatasite mind välja. Palun teid, olge alati positiivsed. Alustage iga päeva naeratusega, et sellega ühele poole saada. Ärge kurvastage teie lapsepõlv ja see imeline kooliaeg on möödas. Rõõmustage, et see teil ikka oli. Teil on veel ees tähtsad toimingud enne kooli lõpetamist. Soovin teile tohutut jõudu ja jaksu, tervist ja edu. Kivi, kotti, nii puha, nii pera. Vastake mulle viimasele soovile ka õigesti, nagu olete õppinud. Muidu ei õnnestu. Hea 12. klass. Meie teekond, mille me oleme ette võtnud, hakkab tasapisi läbi saama. Ja teil on lõppu kella hakkuse päev. Paluti teile midagi öelda. Mõned sõnad, mõned laused. Te olete olnud väga vahva klass, kes toetab 11, on alati rõõmsameelsed ja abivalmid.
olete olnud niisugune klass, mis on tõenäoliselt iga klassijuhataja unistus. Mida ma teile soovin? Ma soovin teile kõrget lendu, kõikide unistuste täitumist ja hoidke ennast kindlasti oma kindlal rajal. Ja ärge minge kuskile kaoks. Ja soovin seda, et kui ükskord nähes kuud, mõtleksite siis ei rohkem ega vähem, kui ehk kurat teab, mismoodi tal seal läheb. Olge tublid ja me veel näeme. Tervist, mu sõbrad 12. C-klassist. Olen väga uhke, et valisite välja minu ja seega ma tahan teile täna rääkida ühe loo, õigemini ümber jutustada Juhan Liivi novelli Peipsi peal põhilist sisu. Ja nimelt hiliskevadisel ajal kaks tublit kohalikku meest, Rein ja Jaak, trotsides koera ilma ja lagunevat järve jääd hakkasid järve ületama, jäid tormi kätte ning jäid ka jää lagunemise kätte. Ja kuna surmahirm oli meestel nahas, siis hakati andma kõikvõimalikke lubadusi, et kui vaid eluga pääseks. Lubati olla oma perele parem isa, et mitte enam naist peksta. Lubati lastega rohkem tegeleda, lubati mitte kaupmeest tüssata ja kirikule lubati kinkida uhke kroonlühter, kuni tolle hetkeni, kui üks meestest hüüdis. Kurat! Jalad põhjas. Ja tõepoolest olid mehed jõudnud juba turvalisse kaldavööndisse, küll läbi jää vajudes, kuid mitte enam uppumiseks sobivasse vette. Ja hiljem muutus kroonlühter küünlajalaks ja hiljem arvati, et tühja sellest, kui kaupmehele muu kaubaga lisada paar kilo lisakraami, et ei kaupmehe saks sellest vaesemaks muutu. Ja nõnda need lubadused valdavalt sinna paika jäidki Peipsi järve hiliskevadestesse külmadesse vetesse. Selle looga ma tahan öelda, et ära mitte kunagi loobu oma välja öeldud lubadustest. Vii oma lubadused ellu ja nõnda jäägi alati ausaks enda ja teiste ees. Olge tublid ja aitäh! Head lapsed, ma loen teile Tõnu Õnnepalu raamatust Valede kataloog Inglise aedühe katkendi. Hommikul oma verandal, see on lihtsalt katusealune trepipealne, teed juues ja seda võsade sätendust vaadates mõtlesin maailma naeratuse peale. Mitte iial ei reeda ta meile oma saladust. Sa ei leia teda, kui otsid. Ühel hommikul ta lihtsalt on su ees. Ja mida ta tähendab? On see julgustus edasi minna? On see hoiatus? Nii, aitab küll. Või kaastundlik hultevõbelus, sa oled eksitee, aga sind on võimatu sealt tagasi kutsuda. Sa oled läinud juba liiga kaugele. Kui palju olen ma püüdnud teda dešifreerida, mõista tema märke, tema arve, ta väikeseid valemeid, mida ta meie päevadesse poetab. Aga ainus, milleni ma jõudnud olen, on see, et ta on olemas. Maailma naeratus. Kirg. Seda sõna peaksite endal meeles hoidma. Tehke oma otsuseid vaid kire põhjal. Ma usun, et väga paljudel tulevad erinevad eluteed. Kes läheb aega teenima,
kes läheb ülikooli või kes niisama laseb elujõel ennast kanda ja vaatab, kuhu vool neil viib. Aitäh, et olite meie kaitseinglid ja valvasite pilve tagant meie seljatagust. Nüüd kandub see roll edasi teistele. Olete puhkuse sellest vaevarohkest rollist auga välja teeninud. Ka pärast kooli ei unusta meie austust teie vastu ja kas või tänaval kohtades surume oma ego sekundiks alla ja ütleme tere, teie kõrge ausus. Unistused muudavad maailma. Elagu 21. lend! Soovi 21. lennule. 21 korda soovin sind tänada ja 20 soovin nüüd soovida. 19 uut asja võiksid sellel suvel proovida, neist 18 mitte kahetseda. 17 õpetust on aega veel teha. Neist 16 ära lase end ümber veenda. 15 saladust endaga kaasa võtta. 14 neist oma sõpradele kõrva sosista. 13 uut tutvustust sobita, 12 tundi päevas nendega koos veeda. 11 kalistust anna oma armsatele ja 10 ka 9 musi peale ka anna. Vähemalt 8 unetut ööd veeda ja alles kell 7 hommikul magama heida. 6 korda päevas jäätist söö, 5 päeva nädalas käi ikka tööl. 4 korda päevas vaata taevasse ja soovi 3 soovi. Neist 2 hoia igavesti saladusena südames, 1 teerada läbi on käidud, palju uut teinud ja näinud.